вітаю в прямому ефірі «Тема дня». На урядовому порталі опубліковано інвестиційний атлас України. Зі 100 об'єктів, на розвиток яких Кабмін планує залучити інвестиції, 3 – миколаївські. Обленерго, залізничний вокзал та проєкт з будівництвом мосту через Південний Буг. Про те, наскільки сприятливий інвестиційний клімат в Україні та на Миколаївщині, про те, чому саме ці об'єкти увійшли до інвестиційного атласу, говоримо з нашим гостем. В студії Володимир Євсеєв, директор регіонального фонду підтримки підприємництва у Миколаївській області. Вітаю. Добрий вечір. Ми працюємо, нагадаю, в прямому ефірі. Телефон в студії 76-92-33. Якщо маєте запитання, побажання, будь ласка. Трошки перед історією. 22 січня на Всесвітньому економічному форумі в Давосі президент України наголошував на важливості інвесторів для нашої держави. Можемо послухати ще раз, будь ласка. Україна повинна стати інвестиційною мекою Східної та Центральної Європи. Головним драйвером для економічного розвитку є можливість отримувати прибуток. І ми одна з небагатьох країн, що зараз дозволяє заробляти такий високий дохід та інвестиційний капітал. Сьогодні ми недоінвестовані і недолюблені. Та всупереч глобальні тенденції Україна пришвидшує зміну клімату. Я навмисно допустив таке скандальне твердження, щоб сфокусувати вашу увагу і щоб це почули всі. Звичайно, я кажу виключно про позитивні зміни у бізнес-кліматі. Україна стає стабільним та передбачувальним ринком зі значними можливостями для розширення бізнесу. Ми сьогодні готові говорити з дійсно потужними західними інвесторами, крім просто теплих слів, приходьте, і ми будемо захищати ваші інвестиції. Наприклад, ми зараз підготували нову програму, яка буде називатися «Investment Nanny». Про що це говорить? Кожному інвестору, який крупній компанії, яка приведе в Україну 100 мільйонів доларів плюс, ми забезпечимо окремий контракт з державою. Саме держава буде вас захищати. У вас буде менеджер, investment nanny, менеджер, який розмовляє 5 мовами, і 24/7 цей менеджер буде з вами працювати. Будь-яке питання, будь-яка проблема, у вас буде контакт з цим менеджером і не буде жодної проблеми. Друге питання, наприклад, всім інвесторам, які готові включитись в велику приватизацію. Я про це не сказав, ми готуємо велику приватизацію вже на початку весні. Весни стартує ця програма. 500, на сьогодні 500 підприємств готові до приватизації. Лютого президент України Володимир Зеленський зобов'язав Кабінет міністрів до кінця лютого внести пропозиції щодо реалізації програми «Інвестиційна няня». Про це він заявив на нараді за участю представників Кабінету міністрів і Верховної Ради, повідомляє прес-служба президента. Тоді ж прем'єр-міністр України Олексій Гончарук повідомив, що вже створено інвестиційний атлас і офіс підтримки інвестицій, який працюватиме з іноземними та вітчизняними інвесторами. До уряду вже звернулися, за словами Олексія Гончарука, українські компанії, які задекларували наміри інвестувати понад 100 мільйонів доларів США та попросили про інвестиційну няню. Як ви розумієте, що це таке інвестиційна няня, чи є у нас приклади у світі? Да, в мире много позитивных примеров подобного подхода к привлечению инвесторов, и, как правило, и внутренних, и зарубежных. Просто вот так уж сложилось, к великому сожалению, за 30 лет нашей независимости, что классически за эти годы вот эти инвестиционные няни, они у нас всегда были. Только они у нас назывались не нянями, а инвестиционными доилками. Потому что с момента объявления инвестора, неважно, внутреннего или внешнего, о том, что он хочет что-то приобрести, появлялся менеджер, не знаю там по поводу, сколько он и знает языков, там, но 24/7
Он доїл інвестора. Це із розряду, що треба для того, щоб менше годувати корову, і вона більше давала молока. Совершенно верно. Причому, безусловно, один із прикладів неудачного подобного стечення обстоятельств для нашої області, для нашого замечательного краю, це потенціальний приход турецьких інвесторів, які хотіли вложити гроші в Ніколаївський міжнародний аеропорт. Да? І вони були вынуждены, получив соответствующий ответ от местных властей, повернуться и переместиться всего лишь на 50 километров на восток. И сейчас мы знаем, что этот уже состоявшийся успешный аэропорт имеет, по-моему, 5 авиационных компаний, которые с ним работают, сотрудничают и так далее и тому подобное. Кто-то в курсе, вы про Херсон говорите. Это могло быть у нас, причем уже фактически. Мы были в том числе в состоянии, когда велись переговоры, но вместо няні получилось немножко по-другому. Ви зараз говорите про приклади антиняні, наші вітчизняні. Що може бути із цього, з інвестиційної няні, про яку говорить президент? Ну, представить себе, що дійсно дуже опитні спеціалісти, економісти, вони не обов'язково, мабуть, повинні бути громадянами України, це можуть бути європейські громадяни, американці, вони будуть працювати на таких должностях, в любом случае те проблемы, которые будут возникать у инвестора, они должны эти проблемы как-то дальше трансформировать, решать, находить пути решения. То есть не инвестор должен бегать, а они. То есть когда-то у нас создавалось единое окно, ой, мы опять будем о каких-то негативных моментах в истории нашей экономики. Но, по сути дела, они могут быть такими так называемыми решалами. Но, простите меня, на самом-то деле, если у нас будет верховенство закона, если любой инвестор, неважно, вложил ли он 100 миллионов долларов или 100 долларов, защищен нашим законодательством, и его инвестиция вернется к нему 100%, вне зависимости от обстоятельств, кто до этого покупал, откуда эти деньги, какие произошли политические какие-то изменения, тогда у нас будет стоять очередь инвесторов, я в этом абсолютно уверен, даже без инвестиционных нянь. А этот эксперимент, он интересен, он, возможно, будет действительно какое-то время работать в нашей стране, он может принести какой-то результат. Я искренне надеюсь, что он будет результатом, но, опять-таки, это ненадолго. Я, можливо, частково повторю ваші слова. Для того, щоб декларації чиновників та керівників держави не залишалися просто деклараціями, напевно, потрібний комплекс факторів, в першу чергу, пріоритет законності. Ми, звісно, не можемо замінити собою систему правосуддя, але маємо, буквально сьогодні в Миколаєві, маємо приклад спроби зупинити підприємство без зрозумілих причин. За показами однієї людини, яка вже була задіяна у боротьбі за завод «Океан» як представник російських олігархів, пан Ігнатов, про нього йдеться, він надає Офісу Генерального прокурора інформацію, достатню для того, аби накласти арешт на діюче підприємство, що виконує в тому числі іноземні замовлення. Керівників і власника цього підприємства прокурори не вважали за необхідне допитати. І 13 січня через суд наклали арешт на майно заводу. На сесії Миколаївської міської ради 6 лютого депутати також говорили про цю проблему, підтримали звернення до президента із закликом особисто розібратися в ситуації. Пропоную фрагмент звернення від депутатського корпусу Миколаївської міської ради, яке зачитав міський голова Олександр Сінкевич. Сьогодні завод виконує 6 іноземних замовлень по будівництву корпусів суден, а також знаходиться на стадії укладення нового значного контракту на виготовлення корпусів суден для іноземного замовника. За минулий рік власником заводу було інвестовано 1,5 мільйона доларів США в придбання та ремонт обладнання заводу. В цьому році планується інвестувати біля 5 мільйонів доларів США в модернізацію та ремонт потужності заводу. Крім того, у 2019 році завод успішно пройшов інспекцію на предмет залучення до виконання оборонних замовлень з будівництва кораблів ВМС України. Накладання арешту на цілісний майновий комплекс заводу – це надзвичайна подія для міста Миколаєва, Миколаївської області та країни в цілому. Оскільки зазначене наносить великий збиток репутації та іміджу як товариства перед зарубіжними партнерами, клієнтами та замовниками, так і всієї країни. Перед депутатами також виступив інвестор «Океану» Василь Капацина, який знов звинуватив у спецоперації проти свого підприємства російські спецслужби. Та розповів про те, як швидко поширилась інформація про арешт майна заводу в усіх напрямках.
13 часам по украинскому времени сообщение телеграм-канала заполонило все медийные средства Украины. А самое интересное то, что 13 часам по европейскому времени на все публичные адреса всех европейских компаний, так или иначе связанные с судостроительной индустрией, на прекрасном английском языке, с хорошим переводом, все это залетело на наших потенциальных партнеров, вообще все, кто связан с индустриальным бизнесом в Евросоюзе, в том числе и к нашим партнерам. Я хочу сказать, что так опустить репутацию имени «Океан», ну, я понимаю, что это все сделали заинтересованные люди, мы сейчас не об этом говорим, но самое главное в современном мире, вот недавно сказал наш премьер, в 21 веке ни газ, ни нефть и ни финансовые ресурсы определяют ситуацию. Репутация. Но сегодня же президент, извините меня, с костюма выпадает, вылетает там, рассказывает про инвестиционных няней. Ну, слушайте, к этому можно по-разному относиться. На заводе «Океан» не нужны няни. Мы сильные люди, мы способны поднять завод. И гордиться тем, что мы город Корабелов. Вот тут. Но, к сожалению, я сегодня никуда не могу достучаться. И уже просто быть выслушанным вот тут. Ну і перше запитання, котре я сьогодні озвучив, як ви оцінюєте інвестиційний клімат сьогодні в Україні, на Миколаївщині, якщо, наприклад, взяти цю ситуацію? Ну, ця ситуація горить сама за себе. Я дуже сподіваюся, що вона в найближче часу розрішиться, згідно закону, тому що подобне дійсно не просто відпугує, вона відворачує інвесторів, і вони йдуть в Конго, в Занзібар, идут во Вьетнам, идут куда угодно. Вроде 10-15 тому пошли в Румынию. Совершенно верно, да. Это не только ситуация в Николаеве. Вот буквально на этой неделе инвестиционная компания «Универ», город Киев, выложила меморандум, в котором ей сообщили о том, что инвестиционный участок, который они приобрели почти 5 лет назад на аукционе, у частного лица, который осуществил раньше приватизацию, и они инвестировали деньги, рассчитывая на открытие строительства. То есть этот участок арестован в связи с тем, что возникло подозрение, что 7 лет назад этот участок был приватизирован незаконно. То есть, по большому счету, опять-таки, это может ситуация быть долгой, она может разрешиться, может зависнуть. И в конечном итоге, действительно, с одной стороны, репутационные риски, с другой стороны, отток инвесторов, которые поверили в той или иной компании, потому что мы, естественно, понимаем, что инвестиция в завод «Океан», 112 миллионов гривен, которые были заплачены на этом аукционе, были за них налоги оплачены, то есть полноценно вся прошла... Люди отримали борги и зарплаты, близко 90 миллионов гривен. 700 же человек сейчас работает на заводе. То есть, безусловно, чем быстрее она разрешится, тем больше будет привлечено в дальнейшем инвесторов. А если эта ситуация и эта, и другая, вот, как я говорил, и многие, будут разрешены абсолютно в пользу честного, подчеркиваю, честного покупателя, который вкладывает, инвестирует собственные или доверенные средства для того, чтобы развивалась экономика собственного края нашей страны, вот если разрешиться в сторону подобного, тогда, безусловно, у нас откроется полноценный мост, и сюда потекут, пойдут, а может даже побегут инвесторы. Потому что на самом деле для иностранного инвестора, для большинства, не для венчурного капиталиста, который готов к рискам любым, а для профессионального портфельного инвестора из-за рубежа, мы страна тире-инкогнито, которая была построена большим забором олигархического капитала, который не заинтересован, чтобы сюда приходили конкуренты и была конкурентная борьба. Что вот один из единственнейших примеров – это Криворожсталь, тот знаменитейший завод, который был отобран у господина Пинчука и потом перепродан за совершенно другие деньги. И смотрите, завод работает, развивается, и мы видим реальные результаты правильной сделки. То есть, честно говоря, наблюдая тогда сделку по телевизору, в прямой трансляции, я искренне радовался. И я думаю, вот теперь в нашу страну хлынут зарубежные деньги. Но один пример, как один в поле, не воин.
Ви згадали про Кривий Шталь. Я про Миколаїв можу згадати, і ви це добре пам'ятаєте. Той самий завод «Океан», котрий тепер страждає, він відродився буквально 2001 року, коли його придбали голландські інвестори. Буквально кілька років тому у нас відкрилися дуже потужні два термінали в Миколаївському порту, до яких так само має відношення безпосередньо Василь Капацина. Якось все ж таки вдавалося. Вже не вдасться тепер? Чи, ну, і з чим це може бути пов'язане? Я просто не знаю. Однозначно, ну от є опять-таки та же сама статистика о том, что благодаря Укрінвесту, это та самая государственная организация, которая в том числе сейчас выпустит обойму инвестиционных нянь, которые будут работать с инвесторами, дай Бог, чтобы они приходили, что вот благодаря опытным менеджерам Укрінвеста инвестиции в Украину исчисляются вот десятками миллионов долларов ежегодно вот на протяжении вот 2019 года, значит, там, 2018 года. Единственное, что в противовес, не в противовес, а может быть как бы параллельным образом, но все-таки с одной стороны вот работа по привлечению инвесторов со всего мира, ведь там колоссальное количество денег. А с другой стороны, те деньги наших гастарбайтеров, которые они переводят сюда. И на самом-то деле эти суммы превышают сумму зарубежных инвестиций. Причем мы четко с вами знаем, что часть из этих инвестиций идет из офшорных компаний, то есть которые, по сути дела, опосредованно принадлежат опять-таки никому-нибудь. Ви буквально підвели к одному із запитань, яке я хотів поставити потім, про те, а чому, власне, ми всі вважаємо інвестором такого бізнесмена, мільярдера, котрий може вкласти одразу мільйони доларів або велику компанію, а як бути із середнім класом, так, котрий в більшості цивілізованого світу є основним інвестором? Да. До 2008 року в Україні существував фондовий ринок. И существовали институты совместного инвестирования, которые управляли компаниями, которыми управляли компанию по управлению активами, сертифицированные специалисты, получающие лицензию, компании с серьезнейшими уставными фондами, доктора наук, кандидаты экономических наук, умные, продвинутые люди управляли деньгами, в том числе и нашего народа. Потому что фонды совместного инвестирования и института совместного инвестирования позволяли любому гражданину, такому же, как вы и я, купить. Тогда минимальная стоимость ценных бумаг, я помню, там 10 гривен, потом были там 100 и так далее. Много было проверенных компаний, не путать это с АО, МММ и же с ними, вот, которые инвестировали эти средства в экономику Украины, в развитие, в строительство центров, в том числе торговых центров, в строительство заводов, фабрик, портов, в том числе инфраструктурных. Но 2008 год сыграл свою злую шутку, а последующие за мировым кризисом события привели к тому, что на сегодняшний день Государственная комиссия по ценным бумагам практически вообще ликвидировала институт совместного инвестирования как таковой. И у людей возникла ситуация, когда они могут, обыкновенные наши с вами граждане, наши соседи, максимум, что могут инвестировать, это вкладывать деньги на депозиты банков. То есть тут сработало очень мощное банковское лобби, которое как пылесос начало отсасывать деньги у нашего народа, но ради удовлетворения своих собственных амбиций, доходов, достатков и все остальное. То есть на самом-то деле все это было и все это есть во всем мире, но, к великому сожалению, пока у нас возможно, ну, я очень надеюсь, что это вернется, потому что это цивилизованный рынок. На самом-то деле именно мы с вами, внутренние инвесторы, патриотически настроенные на решение наших же насущных проблем, можем быть самыми активными инвесторами. Анализ денег, которые находятся у наших граждан в банковской сфере, в гривне, в валюте, которые находятся в домашней, это десятки миллиардов долларов, эквиваленты очень серьезным инвестициям, которые люди бы вкладывали. И мы имеем пример, опять-таки, того же самого Сингапура, Японии, когда в определенные моменты были воззвания к народу, и народ покупал. Сейчас мы имеем определенные облигации внутреннего ОВГЗ, да, хотел сказать, но это облигации, которые позволяют, это спекулятивный инструмент, это не инструмент инвестиций долгосрочный, инвестиция на несколько лет. Это инструмент для решения краткосрочных финансовых проблем или задач, которые стоят перед нашим государством, ну или перед его правительством. Вместе с тем, это все-таки инвестиция, и она позволяет обыкновенному гражданину получать доход, ну, тот, который, на который он рассчитывает.
Повертаючись до приводу для сьогоднішньої розмови, інвестиційний атлас України, так стисло пробігся я по тих проєктах, їх всього 100, як я сказав. В переліку низка підприємств Укрспирту, те, що завжди було державним і міцно трималося. Енергетичні компанії, в тому числі Миколаївобленерго, ще кілька обленерго, також ТЕЦ, Турбоатом компанія, хімічні підприємства, Сумихімпром та Одеський припортовий завод, ділянки залізниці в Західному регіоні України, кілька структур морських портів Одещини та кілька діючих аеропортів. Туристичні проєкти цікаві, до речі, в сусідніх Одеській та Херсонській областях з розвитку приморських територій. Також Хортиця, парк у Чернігові – це із таких природних туристичних об'єктів. Я так розумію, що деякі об'єкти готуються до продажу, деякі просто сподіваються отримати додаткові інвестиції по деяких проєктах. Так, зараз у нас поруч із нами на екрані, ну це, здається, мені казали колеги, що це київський міст існуючий, а йдеться про дійсно легендарний японський міст, проєкт якого розробляється ну, близько 25 років точно. Все, ми чекаємо і сподіваємось на те, що він колись... До речі, можливо, ви мені поясните, якщо йдеться про гроші японського уряду під мінімальний кредит, mm-hmm. так як багато років йшлося, навіщо зараз додаткові інвестиції на цей проєкт? Ну, мосту. Японці хотіли дати гроші 20 років назад. Говорили об этом 10 лет назад, говорят об этом сейчас, а моста нет. Наскільки мені відомо, двічі вони вже були готові, але одного разу перехопив Бориспіль на модернізацію, другого разу Бортницька станція аерації, теж Київський регіон. Понимаете, на самом деле... Бо вирішував так уряд. На самом деле, вот существуют определенные технологии, в том числе и экономического вот такого правильного пиара, то есть показатель вот о том, что вот у нас есть инвестиционный паспорт страны, есть объекты, смотрите, приходите, и вот в определенной степени покупайте возможность зарабатывать. Ну, представить себе, что инвестор, неважно, японский, либо какой-то еще, вложит немаленькую сумму для того, чтобы построить этот мост. Этот мост будет отдан ему в концессию на длительный период, да, и будет переезд по этому мосту, переход будет платный, то есть будет доход какой-то. Да? Значит, следующий объект, который здесь вот представлен, это наш железнодорожный вокзал. Ну, мы видим, в каком состоянии он находится. Действительно, к сожалению, ну, на фото Киевский, сдается, да, не такой красивый. Насколько железнодорожный вокзал прибыльный бизнес, мне судить сложно, но опять-таки министр. Прошу, чему Киевский? Потому что 7 вокзалов пропонуется так. Да, совершенно верно. Чекають інвестиції, Міністерство інфраструктури утверждає, що цілих там 7 вокзалів готовиться концесії передавати. В принципі, в світі це абсолютно нормальна практика. Дай Бог, щоб це і вийшло. Ну і, опять-таки, от третій об'єкт – це наша обленерго, яка на сьогоднішній день, якщо мені не зміняє пам'ять, на 70% – це акціонерний капітал государства. І остальное це принадлежить інвесторам російської компанії. И вот сейчас, значит, то ли будет продаваться все 100%, то ли какой-то пакет российский плюс российская компания. Насколько, опять-таки, я не знаю, но один из крупнейших владельцев облэнерго на Украине – это господин Ахметов и его компания. И опять-таки, просто маленькая ремарка по стоимости инвестиций. Вот вдумайтесь, вот стоимость завода «Океан», которая была заявлена на аукционе, которая была куплена, вернее, была оплачена и была приобретена. Это сумма кредиторских... 700 человек сейчас работает. Стоимость этого завода – это 1/10 стоимости квартиры Ахметова в Лондоне. Ну. Я понимаю, что не надо считать чужие деньги. Если там нема и наших. Но понимаете, да, но понимаете, опять-таки, вот все познается в сравнении. Да? И на самом-то деле инвестиции, рассматривая о том, что в дальнейшем они будут приносить этим капиталистам доход, это нормальное дело. Главное, чтобы этот доход действительно мог оплачиваться потом, проходить через налоги, чтобы он образовывал рабочие места и таким образом развивалось наше общество.
У нас пара хвилин буквально залишилось. Ми сьогодні, як завжди, анонсували цю розмову, цю програму на Фейсбуці, на нашій сторінці. І ось перед ефіром я зафіксував коментар. Коментує Олександр Хижняк, говорячи про об'єкти, про котрі ми щойно говорили, три об'єкти миколаївські, які є в цьому атласі. Перераховані об'єкти – це не про інвестиції. Інвестиції – це про інновації. Без відповідної архітектури взаємовідносин, рішень та генерації доданої вартості експлуатуємих активів, у нас всі інвестиції закінчуються простим продажем. У нас і так, і не сформована інвестиційна інфраструктура, тому що відсутні знання. Прокомментуйте, будь ласка, і одна хвилина залишиться. Да, інвестиція – это вложение собственного или заемного капитала в расчете на получение дохода. Поэтому какой-то объект инновационный, устаревший, вообще какой-то картина какая-нибудь художественной галереи, которую можно приобрести, старое здание, которое можно отремонтировать и потом превратить в гостиницу, это все инвестиции. И само собой разумеется, чем больше будет инвесторов, тем больше будет инвестиций, мы должны четко это понимать, тем больше будет развиваться наш край, тем больше будет возможностей для этого. И, безусловно, я однозначно приветствую и эксперимент с инвестиционными нянями, и события, которые последуют за вот этими неприятными ситуациями с компанией и «Океан», и «Универ», и другими. Я приветствую, что это разрешится таким образом, чтобы следующие инвесторы буквально стояли в очередь и хотели инвестировать в наш край. И для оптимистичной крапки покажите, будь ласка, буклет, который у вас в руках, и скажите, когда его стушевали. Спасибо. То есть, первые работы по инвестиционной привлекательности Николаевской области, экономический блок нашей администрации начинал еще в 2008 году. То есть вот у меня такой журнальчик, который собраны материалы со всей области, инвестиционные проекты. И часть из этих проектов потом трансформировалась в том числе и вот в этот инвестиционный атлас, о котором мы говорили. Но это уже диски, это уже там 10-й год, 11-й год, потому что мы уже тогда переходили на цифру. Ну, будем надеяться, что и дальше будет подобное движение. Работа велася давно. Главное не втратить напрацьоване, и чтобы, ну, те, про что мы уже сегодня говорили, чтобы підґрунтя было. Законність, суди і повага до власності. Це превыше всього, це да. Дякую. Спасибо вам. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.